Innuttaasut takornanni qulartoqarpoq. Imartatsinnimi uuliamik ujaasinissaq innuttaasut amerlanersaasa tassa isumasioqartut 75 procentiisa akerliuffigaat. Uagullu ullumi isumasuinitsinni kisitsit allaanerussuteqarpallaanngillat. Sikorsuit angimasinnaasaanni uuliasseqqarnissaa uanga akuerisinnaanngilara. Navianaqaat asaruarussuartarput ilissat sikorsuillu. Taamaammat nalitsinni uuliasseqqarnissaa akuerisinnaanngilara. Uuliat atorfissaqartipparput. Soorlu allaninngaanniit tamaasa suut tamaasa tikisissavarput. Taamaattumik nunatsinni aamma misissuineq ingerlanneqarnerlu peqarpoq siunissami immaqa aat tamakkuninnga aamma qalluisoqarsinnaajumaarput atorfissaqartinneqarpat. Uagut tapersersorunnaarnikuuarput takanani avataani uuliasserteqassappat. Ulorianarami sikorsuit sarfarlu akiorneqarsinnaanngillat takanani uuliassiortut. Uuliamik ujarlernerup Issittup pinngortitaata ataqatigiinnera miluumasut aalisakkallu ulorianartorsiortissagai pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffiup WWF-ip Danmarkimi generalsekretæria Gitte Seeberg isumasuisitsisoqarasoq Radioavisimut ullumi oqarpoq. Aalisartoq aamma taamak isumaqarpoq. Qaarterisaraluarnilluunniit ila aamma uumasorparujussuit aamma aalisakkallu toqorarneqassapput. Ulorianarpoq. WWF-ip HS Analyse suleqatigalugu innuttaasunik isumasuimmata aalisarfiunngitsuni piniarfiunngitsumilu uuliamik ujaasissoqarnissaa ajoriffissaqartinneqanngilaq. Uuliamillu nassaartoqaataassagaluarpat nalilersuilluaqaarnikkut aatsaat qalluisoqarsinnaanera kissaatigineqarpoq. Maannamut uuliamik nassaavissorlu oqartoqarnikuunngimmat neriuppugut tulliani misissuisarput nassaateqarumaartoq. Nassaateqarpat immaqa taanna immaqa aalajangiiffigissallugu aatsaat tulluarumaarpoq. Imartatsinnut iliviarsuit angisuut takkutalersimammata uuliaqarneranik misissuisoqarnissaa aamma tulluartuusorineqanngilaq. Soorunami suliffissaq perusupparput kisianni takanani ulorianarpallaaqaaq uuliasserteqassappat.